Okay, Assalamualaikum and very good evening everyone. Okay, so dah jam 3. Okay, so awak boleh key in attendance eh. So jangan lupa. Uh, okay, saya bagi masa 1 minute lah untuk awak key in attendance and setelah itu kita tunggu yang lain. Okay, I think we're able to start now. Okay, so for today's lesson, okay, we're going to learn about the electrolytic cell. Okay, and for this subtopic, I'm going to divide into two different parts. So the first part of the electrolytic cell, I'm just going to explain the concept and also and how to determine ataupun to predict the product that will form from the electrolysis of a different type of salt. Okay, and then the second part, which is in our next lesson, on Thursday, we're going to learn on how to write the ataupun how to determine the amount of mass of the product from the electrolysis by using a Faraday's law. Okay, so kita kena recall balik sebab electrolytic cell ni dia lebih kurang samalah dengan galvanic cell. Okay, so tapi beza je. Okay, kalau kita ada electrolytic cell, okay sorry, kalau kita ada galvanic cell, okay, kita tengok balik di dalam galvanic cell. Okay, galvanic cell kita akan gunakan use the chemical energy. So we're going to convert the chemical energy. Kita akan convertkan dia kepada electrical energy. That is the galvanic cell. Okay, tapi untuk electrolytic cell pula is the opposite one. Okay, untuk electrolytic cell dia opposite one. So untuk dalam electrolytic cell, we're going to use ataupun we're going to convert the electrical energy, kita convert kepada chemical energy. Okay, so maksud dia dalam electrolytic cell kita akan supply voltage by using an external source. Okay, external source tu yang example yang paling senang dia adalah bateri lah. So kita akan buat satu circuit yang kita akan kenalkan dengan bateri dan bateri tu akan supply voltage kepada kita punya chemical system. Dan electrolytic cell ni by supplying external voltage from external source, kita boleh push supaya a non-spontaneous redox reaction tu boleh berlaku. So kalau awak ingat semalam, okay, semalam kalau kita tengok example 6 semalam yang saya tunjuk, okay, dalam example 6 tu, okay, kita ada redox reaction between cobalt solid and also iron 2 plus ion. Okay, and the product is CO2 plus aqueous and iron solid. Okay, macam semalam kalau kita tengok sini, this one cobalt akan undergo oxidation because the oxidation number increase from 0 to +2. Okay, and then iron will undergo reduction because the oxidation number decrease from +2 to 0. So kalau kita kira E naught cell, so if we calculate the value of E naught cell for this redox reaction, kita akan dapat negative value. So we're going to obtain 0.16 volt. Okay, kalau awak ingat semalam, if the value of E naught cell is negative, ataupun if the value of the E naught cell is less than 0, that means the redox reaction is we call it as a non-spontaneous. Okay, maksud non-spontaneous ni, kalau awak tak buat apa-apa, awak tak force dia tak akan berlaku. Dia tak akan berlaku. Itu maksud dia non-spontaneous. Tapi tapi sel ini dia boleh berjalan ataupun dia boleh work kalau kita supply electrical energy. Okay, kita supply electrical energy yang ada voltage lebih daripada 0.16.
baru. Sebab apa? Sebab dengan adanya voltage itu, dia boleh push supaya non-spontaneous redox reaction ni berlaku. Sebab kalau tak ada extra push tu, dia takkan berlaku lah. Sebab dia it's not feasible. It's not feasible. Sebab tu, ini adalah example of electrolytic cell di mana kita akan gunakan external source of electrical energy and in the form of battery to push supaya a non-spontaneous redox reaction itu berlaku. Okay, one of the most common application of electrolytic cell adalah kita panggil sebagai proses electrolysis. Ini saya rasa hopefully awak pernah dengar lah, electrolysis. Okay, ataupun electroplating pun ada. Okay, so tapi electrolytic cell dengan galvanic cell ni dia tak adalah beza sangat. Ada juga a certain karakteristik dia yang sama. Okay, so when we discuss about the similarity, okay, first we discuss about similarity between galvanic cell and also electrolytic cell. So one of the similarity adalah, okay, in both cell, okay, oxidation will happen at the anode. So one of the similarities adalah oxidation will happen at anode. So maknanya anode akan release elektron lah. And reduction, so reduction will happen at the cathode. This is similarity dia. Okay, another similarity between electrolytic cell and also galvanic cell adalah electron will always move from anode to cathode. Ini similarity between galvanic cell and also electrolytic cell. Okay, setakat ini awak ada apa-apa soalan tak? Setakat ini semua okey? Okey, tak ada. Alright. So, itu similarity dia. Itu awak kena ingat Okey. Okey Okey, bagus. So, ini similarity between galvanic and also electric cell. Tapi dia ada juga perbezaan dia. Different dia. Okay, one on different cell. Kalau kita tengok galvanic cell, okay, kita tengok galvanic cell. Okay, yang ni kita buat electrolytic cell. Okay. So, kalau dalam galvanic cell, okay, kalau dalam galvanic cell, anode tu, kalau kita recall balik, kita ada anode, kita ada cathode. Di dalam galvanic cell, anode itu adalah negatif terminal. Okay, anode itu adalah negatif terminal. Sebab kalau dalam galvanic cell, anode itu dia akan jadi source of the electron. Dia lah sumber elektron yang akan menyebabkan adanya electricity terhasil. Okay, dan dekat cathode dia adalah positif terminal. Okay, tapi electrolytic cell is the opposite one. Anode itu kita panggil sebagai positif terminal. Okay, dan cathode itu yang kita panggil dia sebagai negatif terminal. Negatif terminal. Okay, sebab apa dia berbeza? Sebab kalau kita tengok electrolytic cell, okay, kalau kita tengok electrolytic cell, saya cakap tadi, in order to create electrolytic cell, kita kena connectkan dengan external electrical energy punya source. Ataupun pada saat kita connectkan dengan bateri lah. So kalau saya satu bateri, so bateri ni positif. Bateri kan ada dua side kan, two different pole kan, ada positif dan negatif. Okay, so let's say, okay, so di sini saya ada connectkan dengan satu elektrod. Okay, so ini ada satu solution. Okay, so yang connect dengan positif terminal itu kita panggil dia sebagai anode. Yang connect dengan negatif terminal of the battery itu kita panggil dia sebagai cathode. So kenapa anode untuk electrolytic cell ni adalah positif terminal? Sebab apa? Sebab dengan adanya bateri ni, sebab kita kena ingat electrolytic cell ni dia berlaku dekat non-spontaneous redox reaction. So maknanya reaction tu tak sepatutnya berlaku, tapi disebabkan kita ada supply extra voltage, dia boleh berlaku. So the presence of the battery itu dia akan forcefully pull the electron. Dia akan secara paksa, dia akan tarik elektron daripada anode tu. So dia tarik dia secara paksa elektron tu daripada anode.
Dan bateri ni juga akan supply elektron yang dia tarik daripada anode tu, dia akan supply pula kepada kathode. Sebab itulah anode itu adalah positif terminal dan kathode itu adalah negatif terminal. Okey. Okey tak ni dengan konsep ni? Kenapa dia positif terminal dan kenapa dia negatif terminal? Okey. So kalau ini adalah basic concept of the electrolytic cell lah. Itu je beza dia. Beza dia adalah anode positive terminal, cathode negative terminal. Okey, macam saya cakap tadi, one of the application of the electrolytic cell ini adalah one of the application is by using a process atau a chemical process called electrolysis. So dalam electrolysis ni bermaksud elektron ni maksudnya electricity lah. City. Lysis mana kita break ataupun the split. Maksud electrolysis adalah kita akan gunakan electrical energy to separate the elements daripada compound. So for example, if I have an NaCl which is a table salt, okay, ni garam yang kita makan tu, kalau saya supply enough electrical energy, kalau saya supply enough voltage dekat sodium chloride solution ini, sodium chloride solution molten ini, okay, sila. Okay, saya boleh splitkan NaCl tu kepada dia punya elemen, which is elemen dia adalah sodium dengan klorin gas. Dengan menggunakan, kalau saya supply enough voltage, itu adalah maksud proses elektrolisis. Saya splitkan elemen itu daripada compound. So, tapi ada banyak faktor lah yang akan affect ataupun influence the product yang akan kita hasilkan daripada electrolysis tu. Okay, so for your syllabus, okay, ada few electrolysis yang awak kena tahu. Okay, the first thing, the most basic one yang awak kena tahu adalah electrolysis of molten NaCl. Okay, so saya nak tanya, what is the difference between molten and aqueous? Apa beza dia? Molten dengan aqueous NaCl. Okay, apa je beza dia? Apa je beza dia? Siapa-siapa tahu? Siapa nak cuba ke? What is the difference between molten NaCl and also aqueous NaCl? Molten means it doesn't have water. So there's no H plus and OH ions. Yes, right. Molten tu does not have any water. Molten tu basically awak just cairkan je. So contohnya kalau saya ada NaCl, saya ada garam, saya letak dalam periuk, saya letak atas api. Saya cair. Molten tu apa, Hafiz? Aqueous dia mesti ada apa? Mesti ada air kan? Itu beza dia. Kalau molten tu kita just simply cairkan je. Kita tak tambah air. Tapi aqueous tu kita akan dissolvekan NaCl tu, kita dissolvekan dalam air. Dia jadi larutan. So maknanya aqueous dia ada water. Okay, tapi molten dia tak ada water. So sebab tu kalau kita nak faham basic concept of electrolysis ni, kita akan start daripada molten NaCl because that's the basic one. Okay, so for the electrolysis of molten NaCl, okay, so kalau kita nak lukis, so ni kita punya elektrod. Okay, so elektrod yang kita akan gunakan untuk electrolysis, kalau dia tak cakap, kita assume dia adalah inner electrode lah. Okay, inner electrode tu carbon ataupun platinum graphite. So let's say ini adalah bateri. Okay, ini adalah bateri. So sini saya ada molten NaCl. Mana NaCl? Liquid je lah. Okay. So ini adalah kita punya anode. Sebab dia connect to the positive terminal of the battery, ini adalah kita punya cathode. Okay, dan anode itu tadi adalah positif terminal, cathode adalah negatif terminal. Okay, so NaCl molten, okay, dalam itu kita akan ada
Na plus ion dengan Cl minus ion. So, anode, since anode is the positive terminal, dia akan attract anion. So, anion akan pergi dekat anode. So, anode akan attract anion. Dan cathode akan attract ion. Dia mesti attract yang opposite. Yang lain daripada diri dia. So, anode ni positive terminal. So, for this case, our anion adalah Cl minus. So, Cl minus itu dia akan pergi dekat anode. Dan Na plus ni dia akan pergi dekat cathode. Okay, so what happened at the anode and what happened to the cathode? So, okay, by understanding the redox reaction or what happening at the electrode tu, kita boleh predict apa je product of the electrolysis tu. Okay, so we know that at the anode, dekat anode mesti berlaku proses oxidation. So, dan kita tengok untuk kes ini, dekat anode kita hanya ada Cl minus sahaja. So, maksud dia Cl minus dia akan undergo oxidation. Oxidation mean it will release electron to produce chlorine gas. So kalau kita balancekan ni 2, ni pun akan dapat 2. So at the cathode itu dia akan attract Na plus kan. Okay, so maksud dia sekarang ni since dia attract Na plus, so kita tahu dekat cathode dia akan berlaku proses reduction. Dia akan gain electron to produce Na solid. To produce Na solid. So overall equation dia, kita kena ingat, nak tulis overall equation, we need to make sure that the number of electron for both half equation itu mesti sama. So nak samakan dia, kita kena multiply by 2. So our overall equation is 2Cl minus, okay, plus 2Na plus produce Cl2 gas plus Na solid. Okay, so ini adalah liquid lah. Okay, so observation yang kita boleh dapat adalah disebabkan dekat anode akan menghasilkan, so kalau awak tengok dekat sini, dekat anode dia akan produce Cl2 gas. So warna Cl2 gas ada yellowish green. So apa yang kita boleh observe, dekat anode itu akan ada yellowish gas form. Dan dekat cathode akan, kalau awak tengok, di cathode dia akan menghasilkan sodium solid. So apa yang kita boleh observe adalah dekat cathode itu kita akan nampak grayish solid dia deposited on the electrode. Itu yang kita boleh tengok. So ini adalah basic concept of the electrolysis. Awak kena ingat, anode akan attract anion, cathode akan attract cation. Okay, sebab anode itu positive terminal, so dia akan attract negative ion. Cathode itu negative terminal, so dia akan attract positive ion. Okay, setakat ini ada apa-apa soalan berkaitan dengan electrolysis of molten NaCl? Okay, so kalau tak ada, okay, now kalau kita, okay, sebelum kita proceed dengan ni, so kita tengok pula electrolysis of water. Okay, kita tengok electrolysis of water. Okay, so water ni dia special dia boleh undergo oxidation dan reduction. Sebab water ini kita panggil dia sebagai, so water kita panggil sebagai electroactive substance. Itu adalah water. Maknanya dia boleh undergo redox reaction dan juga dia boleh jadi boleh undergo oxidation dan juga boleh undergo reduction depending on the situation. Okay, so kalau electrolysis of water, saya tak sebab kalau electrolysis of water dia akan menghasilkan gas dekat kedua. So saya taklah kalau kita ada inverted test tube. So kalau saya invertkan test tube ni, okay, and then tu kita ada electrode lah. So normally the electrode that we use is the inert electrode. So let's say this one is the platinum. So let's say this one is the platinum. Awak nak guna graphite pun boleh. So kita ada wire yang akan kita kenakan dengan bateri. So ini kita ada beaker lah. So kita ada solution. So let's say ini kita punya water.
So dan ini let's say kita punya anode dan ini kita punya cathode. So water ni macam saya kata dia adalah electroactive substance. So dia boleh pergi dekat anode dan dia boleh pergi dekat cathode. So dekat sini dekat anode dia akan attract water. Okay. Dan dekat cathode pun dia akan attract water juga. Kan dia akan attract water. So macam mana kita tulis dia? Okay, so kita tahu at the anode, okay, at the anode, water ini akan oxidize. Okay, water ini akan oxidize. That means water will release electron. So, when water liquid release electron, okay, release electron, it will produce hydrogen ion and oxygen gas. Okay, plus elektron sebab dia oxidation. So kita kena balancekan lah. So nak balancekan, so kita tambah 2 sini, tambah 2 sini. So sorry, sini tambah 4. So ini kita tambah 4. So water undergo oxidation, dia akan produce hydrogen ion and also oxygen gas. Okay, sebab water ni juga dia boleh attracted dekat cathode. So water ni boleh pergi dekat cathode. So tapi water dekat cathode dia akan undergo reduction. So that means water will gain electron, okay, to produce hydrogen gas plus OH minus. So kalau kita balancekan, so kalau saya sini buat 2, so sini pun 2, so sini pun 2. Okay. Silap saya tersilap balance. Okay, baru-baru kita balance. So elektron ini adalah 2 elektron. Okay, so overall equation dia, dia adalah, so kita nak ingat nak buat overall equation, kita kena make sure that the number of electron on both half equation tu sama. So maksud dia yang ini, so yang cathode punya half equation ni we need to multiply by 2. So if we multiply by 2, so nanti kalau awak cancel out yang mana boleh dan tambah yang mana boleh, awak akan dapat awak punya overall equation adalah 2H2O liquid. Dia akan menghasilkan 2H2 gas plus oxygen gas. So maksud dia sekarang ni adalah kalau kita nak electrolyze water, at the anode itu produk yang kita akan hasilkan adalah oxygen gas. So normally dia awak akan nampak gas bubble lah. Dan dekat cathode, produk gas bubble yang produce tu sebenarnya adalah hydrogen gas. Okey tak ni? Okay, alright. So, ini just a basic concept. Sebab apa saya kena introduce water? Sebab once awak dah tahu macam mana water undergo oxidation dan reduction, dia akan senang nanti untuk kita predict the product of the electrolysis of aqueous solution. Okay, so let's say, okay, kalau kita ada aqueous, okay, kita ada aqueous solution, okay, the product yang akan kita hasilkan dekat elektrod tu, tak kisahlah dekat anode atau cathode tu, bergantung kepada 3 benda. So, yang pertama, dia akan bergantung dekat the value of standard reduction potential. Itu yang pertama. Okay, so kalau standard reduction potential, kita kena ingat more positif, okay, more positif, dia akan lagi suka to undergo reduction. So, less positif, okay, dia akan suka untuk undergo oxidation. Okay, faktor yang kedua akan mempengaruhi produk apa yang kita hasilkan dekat electrode itu. Faktor yang kedua adalah concentration. Okay, concentration. Okay, dan yang ketiga adalah type of the electrode tu. Okay, type of electrode. Electrode we have 2 different type. Okay, so kita ada inert electrode ataupun kita ada active
electrode. So dia akan mempengaruhi lah produk yang kita hasilkan dekat of the electrolysis tu. Okay, let's start dengan electrolysis of aqueous NaCl. Dan ini dia dilute. Dia akan ada beza produk dia kalau dia concentrated. Okay, so kalau dia dilute, okay, so kalau macam saya kata tadi, aqueous itu bermaksud kita ada campurkan dengan water. Okay, kita ada campurkan dengan water. So maksud dia ke dalam aqueous NaCl, okay, ada 3 electroactive substance. Iaitu kita ada Na+, kita ada Cl-, dan kita ada water. Dan kita kena ingat, water tu dia boleh pergi dekat kedua-dua anode dan juga cathode. Okay, so kita let's start with the anode. Kita start dengan anode. Okay, so tapi sebelum kita start tu kita kena tengok, okay, kalau kita nak electrolyze a dilute solution, okay, kalau kita nak electrolyze dilute solution, produk dia, okay, product of electrolysis itu dia akan bergantung kepada value of, dia akan bergantung kepada value of standard reduction potential. Itu yang akan ingat. Kalau dia adalah aqueous solution, the product of the electrolysis itu depend on the value of the standard reduction potential. Okay, kita tengok sini. Dekat anode, anode akan attract siapa? Kalau untuk aqueous sodium chloride ni, anode akan attract siapa? Ada any suggestion? Anode akan attract siapa? Cl. Okay, lagi dia akan attract siapa? OH-. Okay, dia Cl-. Okay, and then for this case, untuk level ni kita tak guna OH minus H plus tau. Sebab kita ambil terus water tu. Kita ambil terus water tu. Okay. Last name bukan O2. Sebab kita kena ingat dalam aqueous sodium chloride ni, dalam aqueous sodium chloride ni kita ada 3 ni je electroactive substance. Dan kita kena ingat water dia boleh pergi dekat kedua-dua. Water boleh pergi dekat anode boleh, dan water juga boleh pergi dekat cathode. So untuk anode, sebab anode adalah positive terminal, so dia boleh attract anion dan juga dia attract water. Okay, so now kita tengok SRP table tu. Kalau awak tengok dalam buku tutorial awak tu pun ada SRP table tu. Kalau kita tengok sini, okay, kita tengok equation yang ada Cl-. Okay, equation yang ada Cl- adalah yang ini. Okay, ini adalah equation Cl-. Okay, sebab kita tahu kalau kita nak determine atau to predict the product of electrolysis itu untuk dilute solution, kita kena bergantung kepada value of standard reduction potential. So untuk anode akan tarik Cl-. So kalau kita salin balik, so kita akan dapat tambah 2 electron produce 2 Cl-. Dan our value of standard reduction potential itu, kalau awak tengok table tu adalah positive 1.36 volt. Dan water, okay, water so kita, ini equation kalau dekat anode lah, ni equation untuk reduction tau, ni equation untuk reduction. Okay, so awak akan ni plus 4 electron to produce 2 H2O liquid. So standard reduction potential kita adalah positive 1.23 volt. Okay, so kalau kita tengok sini, kita tahu kalau kita dilute aqueous solution, produk itu depend on the value of standard reduction potential. Dan kita tahu dekat anode, okay, anode akan undergo proses oxidation. Okay, kalau nak tahu which one yang akan dipilih discharge at the electrode tu, kita kan oxidation itu dia prefer value of E0 rad ataupun standard reduction potential yang lagi rendah. So between Cl- dengan H2O,
which one have the lowest value of standard reduction potential? Siapa dia yang paling lowest? Yang H2O, Water. ya betul. Yes, betul, water. Water kan but dia positive 1.23. Tapi Cl minus positive 1.36. So antara kedua-dua tu sebab kita tak boleh tahu discharge dua-dua. So kita kena pilih satu. So yang kita pilih adalah water. Sebab apa? Sebab water dia ada lower value of standard reduction potential. Tapi awak kena ingat tau, equation yang saya tulis ni adalah equation yang saya dapat daripada standard reduction potential. Sebab ini adalah equation untuk reduction. Kalau awak nak tulis equation untuk oxidation, awak just simply terbalikkan je equation tu, awak inverse kan. Tapi awak kena ingat, once you inverse the equation, that means you need also to inverse the sign of the standard reduction potential. Okay, so kita pilih water. Sebab apa kita pilih water? Sebab the value dia lagi rendah. Now, dekat cathode, okay, dan dekat cathode dia akan attract Na+ dengan water. So, kita tengok, kita tulis kita punya equation. Okay, kita tengok SRP. Okay, so sodium plus electron produce sodium solid. The value of standard reduction potential dia, kalau awak tengok dalam table tu, is negative 2.71 volt. Okay, untuk water, okay, water pula, so 2H2O liquid, okay, plus 2 electron produce hydrogen gas plus 4OH minus. Okay, the standard reduction potential dia adalah negative 0.42 volt. Okay, dan kita kena ingat, kalau dekat cathode, kalau depends on the value of standard reduction potential, kalau nak jadi cathode, kita ingat cathode tu yang undergo reduction. So kita kena pilih value yang lagi positif. So between sodium ion dengan water, which one yang lagi positif value standard reduction potential dia? Yang mana satu lagi positif? Yang mana satu lagi dekat dengan kosong? Water kan? Ya betul. Betul. Yes, correct. Water. Okay, betul Tasnim dengan Bernadette. So, kita akan choose water yang akan reduce dekat cathode. So, kita boleh tulis macam ni. So, kita boleh tulis dia punya overall equation. So, dekat anode, okay, water akan oxidize kan. So, 2H2O, okay, akan hasilkan 4H plus, okay, plus O2 plus 4 elektron. Kalau boleh saya terbalikkan equation sebab equation yang dalam table tu adalah equation untuk reduction. Okay, dekat cathode, so yang akan reduce juga adalah water. Plus 2 electron produce hydrogen gas plus 4 OH minus. Okay, so now kita ni multiply by 2. So kalau ini kita multiply by 2, kita punya final overall equation kita akan dapat 2H2O produce 2H2 plus oxygen gas. So maksud dia sekarang ni adalah electrolysis of dilute aqueous NaCl, awak akan hasilkan hydrogen gas dan oxygen gas. Itu maksud dia. Sebab dua tu je yang dipilih untuk di-discharge dekat kita punya cathode dan juga anode. Okey dah ni. Boleh? Okey tak? Boleh Alright. So, ini kita tengok yang okey. Ni kita tengok yang dilute. Sekarang kita tengok pula NaCl, tapi masih aqueous NaCl, okey, masih aqueous NaCl, tapi dia concentrated. Okay, maksud concentrated di sini adalah dia masih ada water, tapi the amount of water itu is very small. So maksud dia sekarang ni dalam concentrated aqueous NaCl, the concentration
of Na plus dan juga dengan concentration of Cl minus itu lagi banyak daripada amount of water. Lagi banyak dia punya amount. Sebab concentrated maksudnya solid banyak, solution kita punya solvent sikit. Okay, itu maksud dia. Okay, kalau kita ada concentrated solution in general, the higher the concentration, there is for it to be discharged, for discharge at the electrode is higher. Itu in general lah, in general. Lagi tinggi concentration, lagi senang dia nak di-discharge dekat dia punya electrode. Tapi dia ada syarat dia. Okay. Syarat dia adalah the difference in value of standard reduction potential tu between competitive species tu. Between competitive species is small. Okay. Kita akan tengoklah apa maksud ayat yang kedua ni. Kita akan tengok kejap lagi. Okay. So, kalau saya nak buat dekat anode. Okay, dia sama juga. Dekat anode, dekat anode dia akan attract Cl minus and then dia akan attract water. Okay, dia sama je macam aqueous. Okay, kalau kita salin balik, kalau kita salin balik kita punya equation ni, saya copy je. Okay. Okay, kalau saya salin balik. Okay. So, kita tengok dekat sini. Awak tengok value standard reduction potential tu berbeza tak? Ada beza banyak ke beza sikit? Value standard reduction potential tu. Beza banyak ke beza sikit? Sikit. Sikit kan? Beza dia sikit. Beza dia dalam 0.13 je. So maknanya the difference in term of standard reduction potential of the competitive species is small. Okay, kalau beza value SRP tu is small, so kita akan pilih ion yang lagi tinggi concentration dia. Okay, so antara Cl minus dengan water dalam concentrated aqueous NaCl, yang mana satu yang ada tinggi concentration dia? Cl minus ke water? Cl minus. Yes, correct. Cl minus. So that's why lah kalau kita ada concentrated NaCl, Cl minus yang akan discharge. Bukan water. Beza kan macam tadi, macam dalam aqueous, sebab apa? Sebab dalam dilute solution, the concentration of the ion is very small. So kita akan gunakan factor value of standard reduction potential. Okay, tapi kalau the concentrated dan value of the standard reduction potential between those two species itu tak beza sangat, so kita akan pilih yang mana lagi tinggi concentration. Dan for this case, concentration yang tinggi adalah Cl minus. Sebab itulah dekat anode yang akan discharge adalah Cl minus. Beza pula dengan kalau dia dilute tadi. Dilute tadi kita pilih water kan. Sebab apa? Sebab value standard reduction potential dia lagi sikit. Tapi berbeza kalau dia concentrated. Okay, dekat cathode, dekat cathode sama juga macam tadi, dia akan attract Na plus dan juga dia akan attract water. Okay, kejap saya copy balik. Ni. Saya copy balik. Sebelah sini. Okay, awak tengok dekat cathode itu tersilap page lah, sorry. Okay, awak tengok dekat cathode ni. Okay, dekat cathode ni kita akan attract Na dengan H2O kan. Okay, awak tengok berbeza banyak ke beza sikit value of SRP tu? Banyak. Okay, kalau beza banyak, awak tak boleh pilih yang lagi tinggi concentration. Kita kena ingat. Okay, kalau different in inert rate tu is very large. Okay. So factor concentration itu
kita tak boleh guna dah. So kita akan bergantung kepada value of SRP pula. So dekat cathode, kita akan prefer yang ada lagi tinggi value of SRP, which is for this case yang akan discharge adalah water, sebab water yang ada higher value of standard reduction potential compared to sodium. Okey tak ni? Boleh tak dengan konsep ni? Boleh? So can you repeat again Okay. about So, yeah. Okay. Kalau awak ingat. Okay, kalau kita ada concentrated solution, okay, sebab kita tahu aqueous solution, water itu akan pergi dekat kedua-dua. So, akan ada competitive ion lah. Okay, kalau value, okay, if the value, the difference in terms of the value of the SRP itu is small, beza sikit, okay, kita akan gunakan factor concentration. Yang lagi higher concentration, dia akan discharge. Dia yang akan dipilih untuk either oxidize ataupun reduce. Okay. Tapi kalau the difference in term of standard reduction potential itu is very large, kita dah tak boleh gunakan dah factor concentration. Kita akan bergantung kepada value SRP dia. Okay ni. Kena aja. Okay, boleh sir. Alright. Thank you. Welcome. Okay, now kita dah tahu which one yang kita akan discharge, so we can write the overall equation. So kita boleh tulis dia punya overall equation. So dekat anode itu, dekat anode yang akan discharge adalah chloride ion. So 2Cl minus menuju Cl2 plus 2 electron. Okay, at the cathode, so kita ada 2H2O plus 2 electron produce hydrogen gas plus 4OH minus. Okay, so kita boleh cancel out electron ni and then kita gabungkan lah. So overall equation adalah 2Cl2 aqueous plus 2H2O liquid. So we're going to produce chlorine gas and hydrogen gas and hydroxide ion. So berbeza sedikit dekat dia punya produk. Kalau kita ada concentrated NaCl, the product of the electrolysis adalah hydrogen gas and chlorine gas. Tapi kalau kita dilute, kita ada dilute NaCl. Okay, dilute NaCl, produk yang kita akan hasilkan adalah oxygen gas dan juga hydrogen gas. Itu beza dia. Okay, so kalau saya ada aqueous sodium sulfate. Okay, dalam aqueous sodium sulfate, electroactive substance dia adalah Na+ sulfate dengan water. Okay, dengan water. Okay, dekat anode. Anode itu kita ingat, anode itu adalah positive terminal. So, anode itu akan attract sulfate ion dengan water. So anode akan attract sulfate ion dengan water. Okay, kalau awak tengok SRP table tu yang ada SO4 2 minus itu ada equation ni. 2 minus equals plus 2 electron produce 2 SO4 2 minus. Yang equation ni semua ada dalam table tu . So standard reduction potential dia adalah positive 2.01 volt. Okay. Untuk water, sebab kita tahu water oxidize, kita akan dapat 4H plus 4 electron produce 2H2O. So the value of standard reduction potential dia adalah positive 1.23 volt. Okay, siapa yang akan discharge? Water ke sulfate ion? Water? Yes, correct. Sebab apa water benar je? Because you choose the more negative. Yes, correct. Okay. Okay, betul. Betul lah, because it's more negative. Sebab kalau dekat yang kita lihat, anode oxidation. Oxidation dia prefer value of standard reduction potential yang lagi rendah. Itu anode. Okay.
dekat cathode, okay, dekat cathode, okay, dia akan attract Na+, okay, and water. So, dia macam biasalah. Sebab kalau dekat cathode adalah akan undergo reduction kan. So, reduction dia akan prefer equation yang di mana ada value of saja reduction potential yang lagi positif. So, dekat cathode pun yang akan discharge adalah water. So, the product of electrolysis of sodium sulfate adalah oxygen gas dan juga hydrogen gas. Okay tak ni? Any question? Ada apa-apa soalan? So just now you mentioned the oxygen gas and the hydrogen gas. What was that about? I was writing, so I didn't hear. Oh, okay. The product of the sorry. electrolysis. So basically the product of the electrolysis of sodium sulfate is oxygen gas and hydrogen gas. Okay. Okay, alright. Okay. Okay, now the last factor yang akan affect product of the electrolysis itu adalah type of electrode. Okay, last kali kita ada type of electrode. We have inert electrode and then kita ada active. Okay, inert electrode ini, yang awak kena tahu ada dua lah, kita ada dua. So kita ada graphite ataupun carbon, and then sekali kita ada platinum. Okay, platinum. Okay, maksud inert ni dia refer sebab apa? Sebab dia tak involve. Dia tak akan involve in the redox reaction. Sebab kita ingat electrochemical cell ni, electrolytic ke galvanic cell semua ni, dia reaction yang berlaku adalah redox reaction. Tapi kalau kita guna inert electrode such as graphite atau platinum, dia tak akan involve dalam redox reaction. So dia tak akan participate. Dia function dia just ada untuk for the electron to move je lah. Okay, tapi active electrode dia involve. Dia boleh involve in the redox reaction tu. Dia boleh involve. Example of active electrode adalah selain graphite and platinum lah. So for example macam copper, zinc, aluminium, iron. Okay, dan kalau kita gunakan factor type of electrode, dia hanya akan effect on the product dekat anode saja. Di anode sahaja. Dia hanya akan effect produk dekat anode saja. So let's say lah contohnya, saya ada aqueous copper sulfate. Okay, so untuk yang pertama ini, untuk electrolysis yang pertama, okay, saya ada aqueous copper sulfate, tapi yang sini saya gunakan platinum electrode. Okay, so kalau kita gunakan platinum electrode, okay, dekat anode, okay, anode akan attract sulfate ion dengan water. Okay, dekat cathode akan attract Cu2+, dengan water. Okay, so antara tadi kita tahu dekat anode antara sulfate dengan water, yang akan discharge dia adalah water. So produk yang kita akan hasilkan adalah oxygen gas. Yang ni sama dia macam equation tadi. So saya tak boleh tunjuk lah. Okay, dekat cathode ni, okay, kalau kita tengok SRP table, okay, copper 2+, dia punya standard reduction potential dia adalah lagi positif daripada water. So dia yang akan dipilih untuk discharge dekat cathode. So dia akan hasilkan copper solid. Okay, so maksud dia, kalau saya ada aqueous copper 2 sulfate, saya buat electrolysis menggunakan platinum electrode, produk yang kita akan hasilkan is oxygen gas and also copper. Okay, tapi kita tengok beza dia kalau saya guna active electrode. Platinum ni is an inert electrode. Okay, kalau saya guna active electrode, contohnya macam copper. So let's say saya ada copper.
So aqueous copper sulfate. So saya guna copper electrode. So masih sama juga dekat anode, yang akan tertarik dekat anode adalah sulfate dengan water. Yang akan attracted to the cathode adalah CO2 plus dengan water. Okay, tapi kalau awak tengok dekat anode ni, even though dia attract sulfate dengan water, tapi disebabkan kita guna copper electrode, dan copper electrode ni adalah active electrode, copper electrode sendiri yang akan bagi dia punya electron. So maksud dia copper dekat anode ni akan undergo oxidation to form Cu2 plus dengan elektron. Jadi kat sini. So apa kita akan nampak? Kita akan nampak saiz copper anode ni makin lama makin mengecil. Dekat cathode dia tak effect. Sebab Cu2 plus ni akan accept elektron tu. So dekat cathode Cu2 plus dia akan accept elektron to form Cu solid. So awak akan nampak saiz cathode ni makin besar sebab copper tu deposited on the electrode. Itu beza dia. Kalau kita guna active electrode dan kalau kita guna inert electrode. Okay, that's the different. Dia akan bagi different dekat product of AD and not. Okay. So